quoniam omne quod natum est ex Deo vincit mundum, et ec est victoria, quae vincit mundum, fides nostra. Quis est qui vincit mundum, nisi qui credit quoniam Iesus est filius Dei. Ic est qui venit per aquam et sanguinem, Iesus Christus, non in aqua solum, sed in aqua et sanguine. Et spiritus est qui testificatur quoniam Christus est veritas. Quoniam tres sunt qui testimonium dant in cielo, Pater, Verbum, et Spiritus Sanctus, et ii tres unum sunt. Et tres sunt qui testimonium dant in terra, Spiritus, et Aqua, et Sanguis, et ii tres unum sunt. Si testimonium hominum accipimus, testimonium Dei maius est. Quoniam hoc est testimonium Dei, quod maius est quoniam testificatus est de filio suo qui credit in filium Dei habet testimonium Dei in se Cum ergo sero est die illo una sabbatorum et fore se sint clause ubi erant discipuli congregati pro termetum Iudeorum venit Iesus et stetit in medio et dixit eis Pax vobis. Et cum hoc dixisset, ostendit eis manus et latus. Gavisi sunt ergo discipuli viso domino. Dixit ergo eis iterum, pax vobis, sicut misit me pater et ego mito vos. Ecum dixisset, insuflavit et dixit eis. Accipite spiritum sanctum, quorum remiseritis peccata remituntur eis et quorum retinueritis retenta sunt. Thomas autem unus extuodecim, qui dicitur didimus, non erat cum eis, quando venit Iesus. Dixerunt ergo ei ali discipuli, vidimus dominum. Ille autem dixit eis, nisi videro in manibus eius fixuram clavorum, et amitam digitum meum in locum clavorum, et amitam anum meam in latus eius, non credam et post dies octo iterum erant discipuli eius intus, et Thomas cum eis. Venit Iesus Ianuis clausis, et stetit in medio, et dixit, Pax vobis! Deinde inde dicit Tome, Infer digitum tuum uc, et vide manus meas, et afer manum tuam, et emite in latus meum, et noli esse incredulus, sed fidelis. Respondit Thomas, et dixit ei, Dominus meus et Deus meus. Dixit ei Iesus, qui avidisti me, Toma, credidisti, beati qui non viderunt et crediderunt. Multa qui de metallia signa fecit Iesus in conspectu discipulorum suorum, quae non sunt scripta in libro hoc. E cautem scripta sunt ut credatis, quia Iesus est Christus filius Dei, et ut credentes vitam beatis in nomine eius